صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Mohon kepada yang lain yang disebutkan namanya segera ke depan pentas. محمد، صلى الله عليه وسلم. صلوا على نبي محمد. صلوا عليه. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. مرحبا يا مصطفانا، نورك الباهي أضاء، رغم أنف الملحدين فيهه عم البقاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أشرق البدر علينا فانطفأت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفيقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، wasallam adhâbu, bâdâ è kitab Al-Jami'us Shaghir halaman sahifah nomer 7. Al-Jami'us Shaghir ka'dinto kumpulan hadis sè abentuk abjad A, B, C, D ka'dissa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi saka'dinto, è halaman nomer 7 è kitab Al-Jami'us Shaghir karanganna Imam Jalaluddin As-Suyuti. È ka'dissa' Kanjeng Nabi adhâbu, "Atuhibbu, apa bâ'na terro? Atuhibbu, apa bâ'na terro? Ayyalina qalbuka, kaangghuy sopajâ lemmes atèna bâ'na. Ta' sombong, ta' ojub, ta' takabbur, pas jhughân èparèngè sabbhâr, èparèngè asokkor dâ' Ghustè Allah. Wa tudrika hajataka, bân bâ'na terro tekka' hajat bâ'na." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Irhamil yatim, kanèserrè ana' yatim, panèser ka ana' yatim, mon terro bâ'na tekka' hajat." Kan iyâ, hajhâddhâ panjhennengngan, dhâbuna Kanjeng Nabi, panèka dâ' mabâdâ. Tèngghu dhibi' kitab Al-Jami'us Shaghir. "Irhamil yatim, wamsah ra'sahu." Osap cèthagghâ ana' yatim jârèya. Dhâbuna Kanjeng Nabi. "Wa at'imhu bi ta'amik." Dhâ'ârin, berri'in dhâ'ârân. Berri' polè pèssè mon ngèbâ sampèyan, ta' napa. Sampèyan jhâ' ghun osap malolo. Maka kadhi ponapa? Yalin qalbuka. Bhâkal lemmes atèna bâ'na. Wa tudrik hajatak. Bân bâ'na bhâkal tekka' hajhâddhâ. Rawahu Tabrani. Ka'dinto an Abi Darda, hadis sahih. Bâdâ kitab Al-Jami'us Shaghir, dhâddhi dhâbuna Kanjeng Nabi, mon terro tekka' hajhât, èngghi pakon ngosap, pakon nèser ka ana' yatim, ngosap sèrana ana' yatim. Salaèn, tiap bân-sabbhân salembâr obu' nèka bisa matèngghi pangkaddhâ è sowarghâ, èpon paghi. Saka'dinto, ayo. Terus, terus, terus. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Tuba liman ra'ani, tuba liman ra'ani, tuba liman ra'ani wa amana bi. Tuba liman ra'ani wa amana bi. Summa tuba, summa tuba, summa tuba liman ra'ani wa amana bi. Tuba liman ra'ani, tuba liman ra'ani, tuba liman ra'ani wa amana bi. Tuba liman ra'ani wa amana bi. Liman